show. Et, mul tegelikult mingit sellist presentatsiooni ei ole, ma ei võitsi müüma hakata. Sest et ma ei näe, et siin oleks vaja midagi müüa. Ma võibolla räägin sama juttu, mis Robin natukene. Ma tahaksin tuua teid tagasi interneti müügi juurest ja viia sinna, et miks me seda kõik üldse teeme. Et, meil kõigil on sotsiaalsed võrgustikud, need on olnud meil väga ammu. Kui küsin teigest, et mitu sõpra teil on, siis see tavaline vastus on, et mul on 2-3 sõpra, 10 sellest enam-vähem sõpra ja siis on tuttavad ja siis on vaenlased, keda ma ajan enda lähedal. Et, aga me oleme siin kõik suhteliselt mitte enam esinemises nooruses. Ma ütlen teile, et see asja on muutunud. Mina olen suutnud elada 27 aastat ilma selleta, et ma pean defineerima, mis on minu perekonna seis. 7-aastased kirjutavad Facebooki, mis on nende perekonna seis. Mis kategooriatesse kuuluvad nende sõbrad? Kes on parim sõber, kes on mitte nii väga parim sõber, kes on mingi muu kategooria? Ja see vahetamine on väga oluline, kui siin tõstetakse ühest kategooriast teise. Kuidas see erineb sellest, kuidas me äri teeme või kuidas see sellega seondub? Migal oli üks pilt ekraani peal puust kõrvaklapid. Ja esimene asi, mis ma ütlesin, et seda ei pea ju turundama, see on nii äge toode. Et mõtleme selle peale, kas me suudame või julgeme või tahame oma toodet oma sõpradele soovitada. Ja kui nagu see on täiesti hämmastav, kui palju on neid ettevõtted, kes tegelikult ei julge seda teha. Sest nagu on maisuaegne käibefraas, et iga sõber on potentsiaalne klient ja varem või hiljem ka võlgnik. Et aga vaatame selle peale, palju meil tegelikult kliente vaja on. Ma väidan, et minul isiklikult on Facebookis 300 midagi sõpra. Ma ei ole neid kategoriseerinud, sest ma ei suuda seda teha. Aga Velvet teeb aastas umbes 1000 veebi, umbes, ei, 100 veebi, umbes 3000 projekti. Mis tähendab umbes 300-400 klienti ja siis sealt inimesi palju, iga klienti juures on paar inimest ka. Et, see tähendab, et meil on umbes 300-400 inimest on Velveti kliendid isiklikul tasandil. See tähendab kahe inimese Facebooki sõbrad. Ja ma väidan, et me ei saa ka väga palju rohkem teenindada, me peaksime siis ettevõttena väga palju suuremaks kasvama. Et palju neid kliente siis tegelikult vaja on? 800 000 klikki või näitamist või milleks? Palju sul on kliente tegelikult vaja, et olla edukas? Mitu sussi on vaja maha müüa, et saaks rahul? Et ma ütlen, et see on turunduse mõõdik. Mitu sussi sa pead maha müüma, et saad rahul, kui sa saad teada, et on Eestis, võtame koeratoitu, Eestis on kuskil 200 000 koeraomanikku, nendest umbes 180 000 hoolivad oma koerast. Nendele inimestele võib lihtsalt helistada, see on odavam, kui teha mis tahes reklaami. Aga samas nagu võib minna selliseks tupperwareks ära. Et seda ka ei tasu teha. Ei tasu teha seda sellepärast, et kui see sinu turundus või võiks öelda sõbrandus on aus ja sa tõesti usud, et sinu toode on kellegile kasulik, sinu teenus on kellegile vajalik, siis soovita seda oma sõpradele. Ja kui sa julge seda soovitada, siis tee parem teenus või toode.
ja ära mine seda Facebooki näitama, et su toode on kehv. Ja sa julge seda oma sõpradele öelda. Sest et no ja, ma investeeriks enamuse turunduse eelarvest tootearendusse. Ja see lahendaks minu meelest 90% probleeme, mis on müügiga seotud. Ja. Neid on veel. Ja. Mis te veel tahate teada? Ja, olen. Ja mul üks hea näide on see, et ma eile sõitsin selle Vabaduse väljaku alla nüüd üks kelder. Sõitsin autoga seal keldris, tahtsin välja tulla, ei õnnestunud, sest see masin ei töödanud. Tagurdasin, aga postid on kõik seinaga ühte värvi. Ja nüüd mul on üks tagumine tuli katki. Ja siis ma ütlesin tädile seal kohalikule, et tädi, miks te ei tee kollaseid triipe postide peale? Ja tädi vaatas mulle silma katse ja ütles, et vabandage, et siin teie ülesanne olla ettevaatlikum. Ja ma ei ole sellel koosolekul käinud, kus niisugused ülesanded jagati. Et see on väga palju tootearenduses kinni ja see tädi on üks toode selles portfelis. Seda tädi tuleb arendada. Ja loomulikult mina pean olema ettevaatlikum. Et mul, õnneks see mul Ameerika auto, nii et uus lamp maksab ainult 600 krooni. Aga no ma ilmselt ostsingi võib-olla alateadlikult sellepärast, et ma teadsin, et ma pean need tihti vahetama. Ma tahaks öelda, et ribjata davait ja sõit ruusuna. Ja ega mul rohkem ei olegi midagi.